Prezidente Komisaun Funsaun Públika konfirma katak asesór internasionál 700 resin mak atualmente servisu iha instituisaun Estadu nian sira. Ligadu ho númeru asesór internasionál ne'ebé iha ofísiu, ne'ebé temi mós kona-ba limite kontratasaun ba asesór sira ne'ebé kompostu husi asesór internasionál 740 no asesór nasionál 200 resin. Prezidente Komisaun Funsaun Públika rekoñese númeru asesór internasionál no nasionál ne'ebé daudaun iha, bazeia ba lista ne'ebé Komisaun Funsaun Públika simu husi instituisaun Estadu sira. Prezidente Komisaun Funsaun Públika mós hatete, daudaun ne'e Komisaun Funsaun Públika fó ona lista ba instituisaun Estadu sira, hodi halo verifikasaun hikas ba númeru asesór internasionál no nasionál sira ho detalladu, nune'e bele fó sai fali ba públiku. Ita agora daudaun ita iha hela prosesu rejistu. Iha hela prosesu rejistu ne'e, saida maka númeru ne'ebé ami fó bazeia ba númeru ne'ebé maka ami simu husi liña ministeriál sira. I agora daudaun, iha semana ne'e nia laran, ami sei hasai fali lista ida ba liña ministeriál hotu-hotu, atu verifika mais detalladu. Rekruta husi ne'ebé, tipu de kontratu ne'e saida, asesór nasionál ka, internasionál ka, ajente ka, kazuais ka, saláriu hira, rekruta husi ne'ebé. I husi ne'e mak ita bele serteza ho númeru loloos. Entaun, ita bele haree dehan katak loos ne'e, ohin loron ne'e, tantu asesór nasionál ka internasionál ne'e iha tanba por nesesidade instituisaun. Maibé, liuhusi diskusaun ne'ebé mak ita halo hela, neineik-neineik para ita atu bele hadi'a, ita atu define didi'ak kada ministériu ne'e, asesór internasionál hira, asesór nasionál hira, i funsionárius permanente hira. Númeru ne'ebé mak ita fó sai, númeru ne'ebé mak ita simu husi kada, ita akumula husi kada liña ministeriál. Sin, númeru ne'ebé mak ne'e, númeru ne'ebé mak ita aprezenta mós iha Konsellu Ministru. Entaun, maibé dala ida tan, ita dehan katak númeru ne'e, ne'e sempre iha nia evolusaun. Ita-boot sira bele akompaña, parese ke iha fulan ida, fulan rua mai tan, ita bele aprezenta fali númeru atualizadu. Agostinho Letêncio de Deus mós informa katak Komisaun Funsaun Públika la halo redusaun ba númeru asesór internasionál no nasionál instituisaun Estadu sira, maibé ministériu sira mak sei la halo tan rekrutamentu ba asesór sira. Ita la halo redusaun, tanba sira ne'ebé mak kontratu ona, kontratu ona. Maibé ita la iha aumentu, tanba rekrutamentu ne'e konjeladu ona. Entaun iha ne'e ita dehan katak tanba sá mak ita hakarak atu konjela ne'e, tanba ita hakarak hadi'a lai númeru forsa traballu, ita hakarak hadi'a lai, hatene lai kontratu sira kada liña ministeriais, sira ne'ebé maka mai asesór, tantu asesór nasionál ka asesór internasionál. Entaun, fó ba ami tempu para ita bele verifika hamutuk ho liña ministeriais kada ida-idak, para nune'e ita bele iha serteza númeru kada instituisaun. Prosesu hotu-hotu ne'ebé mak ita halo, nia benefísiu, nia efeitu la imediata. Wainhira ita ko'alia kona-ba efetividade, efisiénsia servisu ohin, aban la, ita la asegura kedas nia efetividade no efisiénsia. Ne'e prosesu ida, ita hela prosesu, ita prosesu konstrusaun Estadu, saida mak Komisaun Funsaun Públika halo, liuhusi desizaun Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru nian no membru governu sira, ne'e prosesu ida para ita atu atinje duni nia efisiénsia de servisu loron ida. Ita seidauk ko'alia kona-ba sé-sé mak barak liu. Tanba hanesan ohin dehan ne'e, lista ne'ebé mak ami fó ne'e, ami hetan ne'e lista jerál. Tan ne'e mak ohin ami hato'o dehan katak, ikus mai ami sei bá kada liña ministeriais para atu bele hatene kada instituisaun. Entaun, saida mak ami aprezenta ne'e, ne'e númeru jerál ne'ebé maka ita hetan. I tempu oin mai ita sei bele fó por instituisaun. Tuir dadus husi Komisaun Funsaun Públika hatudu, funsionáriu kazuais no ajente administrasaun públika hamutuk 20.000 resin, no asesór internasionál no nasionál hamutuk 900 resin. Ekipa kobertura, GMN.